channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai si khe bell icon se di, bell icon se ai si khe bini khe skang aini video mai so nai, bini khe skang aini video nai mai nai. Phuaing kaham, aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, hing khe business trainer ong tong. Ang tini sakhnarnai chung bekhe reprogram khe chung nijer slái thanng nai nangnai. Ang tini sakhnarnai, abo ni tui ye. To chung bekhe change khe nai, chung bekhe chung nijer reprogram khe chung success ongnaima jar uaingsouhmung no chung bekhe la nai. Reprogram khe kma, chini uaingsouhmung no chung slái nai, chini thought process, chini thinking process no chung bekhe change khe nai nang. Abo change khe nai se khe chung simple kam se tre bisi gbang samung tang nai nang ya. Only chung je negative minded no abo no positive snam nai nangnai, abo se most important point. Ma bekhe chini uaingsouhmung khe chini bkhrouh, mane bkha uaingsouhmung khe kma phi pa negative ong tong mi, chung khe bisi bo negative no se uaingsouh ou. Mane negative sro se chini bkha wo tong ou, abo bo se chung tini success ongmai ya. To chung negative ongnai khe kma nang phi ska, chini negative ongnai khe kma nang phi, chung negative ongnai se hing khe simple se. Taoh samo je chung choungmo, chung negative choungmo, abo no positive khe uaingsouh nai nangnai. Onek babe khe ro purthimbi yo jara tongnai, joto negative sro uaingsouhnai sro se abo ma se chung tini keha bo kakhouh mai ya. Abo ma chung joto kma khe nai, chung joto negative no uaingsouh ya mani positive no develop khe chung positive uaingsouhmo no uaingsouh nai nangnai. Are khe chung success ongmai ya ni. To nai di, mami khe chung bekhe negative nai di, ang keha best example ri nai. Best example kma bekhe chung joto negative pho uaingsouhmung uaingsouhpai tong. Rom di, je kunu brouh lama wo accident khe chung kma khe phi. Lama wo accident khe chung kma khe, chung khe kma phi chung bathaoh ye nai ou being accident ong hai si khe. Cycle pho accident thou, gari pho accident thou, je accident khe kma phi chung joto bathaoh ou. Mami bathaoh, brang kma so ala kma bekhe ala thoi thoi ha thanng tha abo nai di. Kma bo naiphi ma abo, abo chung nangkhruh bo bathaoh ya chung kma khe ni, chung o para brouh being no thanngsa man bo para se chung abar khe thanng nai ou. Mami khe chung negative bo ong tong mi ska do, chini kha khe pa joto se negative ong tong mi, chung khe bisi bo negative se sanai boi thanng mi. Abo bo kma, abo bo se chung lama, abo de accident ong thing zaga bathaoh ou, are khe chung accident ongmo zaga chung kuno din bathaoh ya. To abo bai kma, chung bathaoh khe kma bo bathaoh chung positive point bo bathaohmo se khe chung brao no nangkhruh khamo, chung brao no nangkhruh ya abo kma phi chung nai ye, bathaoh ye, khnanang ye thanng ou. Mami khe je kro brouh soi khe brao no pho thanng sa khnari bo panda. Hi abo khe chung negative minded sro ongpai tong mi, chung bo negative minded no change ma khe nai, ma bekhe change khe nai, chung je kro brouh kosto ong se khe, je kro brouh accident khe chung kma khe nai, abrao no chung dephe phut ambulance de call khe nai, doctor de phut nanai nang. Hi abo khe chung samung tang khe chung joto positive minded khe chung develop khe mai nai. Hi abo khe chung positive no chung tui nai khe nai nang nai, je kunu zaga pho. Chung bo negative mind no chung kma khe nai nang. Best example, chung bo chini mobile ni virus rao no chung clean khe ye, restore khe ye, chung delete khe mdi khe kma phi, same abo khe chini bo hamya uaingsouhmung, thought process chini hamyama, chung no income riyama jat uaingsouhmung. Hi abo no chung pa kma khe nai, chung delete khe nai nang nai. O Muslim kau bai khe saphi ou, je hamyama no khe talak ri di, je kaham no khe kabul khe la di. Kabul khe la di mane kma, nung kaham no khe receive khe ye use khe nai khe nai. Chung je hamyama chayama, bo chini uaingsouhmung abo chayama, abo no khe chung pa khe nai nang nai. Rom di, chung rang ni tui yo onek joto brouh negative uaingsouh, kma bekhe uaingsouh phi, money is the root of all evils. Mane, rang se pa ni yarung pho chayama samung tangmo bsing le. Kintu abo le true fact ya, lack of money is the root of all evils. Mane, rang kroi hing khe se hamya samung le brouh tang ou. Rom di ro purthimbi wo sbo brouh búthai tong. Jara ro purthimbi sbo sikhau tong. Chanai de sikhau, chaya rao de sikhau, jara rang kroi brouh se sikhau le ong ou. Mami khe brang khe nang tong ou ba ska. Mami khe khau hoi khe pho kma la nai, mami khe rang se kroi ba ska. Hi abo mai kma, rang kroi hai se khe na, je kroi thanng ou na khe ska. Chaya lama phong tho, sikhau lama de, kma lama de, bori khe ma lama jat kma mi sai thanng, kma mi khe chini bai rang kroi se, kma mi khe chung negative choungmung chung bai se chung. Tini bo rang chini yag pha kroimo khe kma phi, chung joto negative uaingsouh bai. Ake ake chini bai chung no reprogram khe bo to chini. Bo reprogram thinking no chung change ma khe nai abo bo ye. Ma bekhe chung no reprogram khe phi ake ake chini sa ou, are maser 1 lakh mai khe chung ma khe nai na. Maser 1 lakh mai khe ma khe phi ni asuh rang gbangma rao no. Chá pai mai ya, tmang pai mai ya rao no. Are nang ya. Akhe se uaingsouh phrung ba ska do. Kintu ro purthimbi wo positive point khe kma phi, nung jori se maser bo 1 lakh mai khe na, nung pho pa purthimbi gure nai mai ou. Pa purthimbi nung berai nai mai ou. Je nung tui tongchu nung thanng tong mai ou. Je nung tui nung thanng tongchu abo dei pho thanng tong mai ou. Jori se nini rang maser bai lakh keha, maser bai 2 lakh, 3 lakh, maser bai 1 koti, maser bai 1 million, maser bai 2-3 million. Bodei khe nung income khe wang si khe kma phi, nung purthimbi yo pa zaga no nouhkhla berai dei khe berai nai mai ou. Abo sing thaoh ya, purthimbi ni brouh, mtui di ma jat. gari ka tong, mtui dima jat tongmung wo tong, mtui dima jat nouh tang tong, mtui dima jat bike chole tong, mtui dima jat aeroplane wo ka tong, abo dima jat pah ni thing pho tongnai jori se nung ma sraboi 1 lakh income khe khe. Kma mi khe purthimbi wo positive point kma phi rang ni baoh khe, purthimbi wo rang tong hai si khe na, ekdom wonderful life khe chung tongmai ou, happiest life khe chung tongmai ou, ma mi khe rang se pah kichu nung no yaphai rimo bai. Rang kroi hai si khe maha manoi se yakpha wo kroi. Ma mi khe rang kroi hai si khe kma phi chung nouh ni se baihkhlai lamai ya, abo dei khe condition tham ba, main khe rang se nang, bo rang no bekhe phai ri nai, bo rang no bekhe phai nai, chini skill asuh no develop khe nai, asuh no nini skill tong nai, asuh no nini rang phai nai. Jori se nini rang kroi hai si khe kma phi nini skill, mane nini skill kroi bo se nini rang phai ya, ma mi khe nung abo rang mai man bo para nini alada talent nang, are de. Hi abo talent khe bron phai phi nung snungmo ni hoite se phai nai. Nung sal poti snungmo rungmo tong hai si khe 100% rang le automatically nini yakpha wo 100% every time no phai tong nai. Abo ba bo rang phainaima lama no se chung pho sno nai. Abo dei khe chung sob somoi positive no chini bkhrouh wo tong nai nang nai. Chung bo chini bo reprogram no chung kma khe chung delete khe ya uchih memory kta. Memory full khe chung kma khe chung delete khe yo. Uchih tre ba kta dala phi o, hi abo dei khe khe nai nang mi, chini bsaoh pho ska, chini bkhrouh pho. Chini je thinking tongma abo kma phi, chung pa delete khe ye kma, abo no reprogram ma khe nai, kma bekhe ma khe nai, three types of programming system tong chini purthimbi yo. Keha khe variables, variables ma kma, being samo kau khnamo bai khe chung samung tang ou. Maha si ya rung ya, being chaya phung khe chaya nung ha, being chao khe chao nung ha, hi abo dei khe reprogram khe bo pho keha cha phi ya ska. Chung bekhe reprogram khe ake ake brouh sa ou, chini houhgra zagra rao pho sa tha, ba bekhe sa phi, are master bo 1 lakh ma khe sbo chá phi ni, are ang che khe ba sbo chá phi ni, ang thoi thanng khe ba sbo chá phi ni, ang saothaimo ba. Hi abo dei khe samo mi taoh joto brouh pho kma bodei khe uaingsouhpai tong ou, abo dei bo se chung tini kakhouhmai ya. Bodei ma rao chung joto change khe nai nang nai. Mami sasaoh juga no sasaoh no chá nai, abo le kau boi no. Are bo kma phi, nung asuh no juga nai, asuh no nung khakchang ye tongmai nai. Mami nini jugamo taha barai ya khe nini income, nini tongmo chámo pho tre tongthao cháthao khe tongmai ya bo ye. Hi abo ni bai kma, chung ma sere 1 lakh 2 lakh income khe mano, abo mo tre kaham. Hi abo dei khe chung asuh no income khe mai nai. Nini future ma pho tre kaham nai, kma khe future wo chung samai ni thik ase chung nijer no chánai, chung nijer saothai kosto khe mai le. Arphuh kma mi khe chung thoi ya ha ne boring boring khe kosto khe mai ba abo bai chung tuisa nai pho nang nai, tre chini wealth chini growth ma khe ri nai, are khe chung success ongmai ya. To bo khe chini keha step, tre khe by modeling system. Modeling mane copy khe ma bai, being no copy khe la na khe ska. Chung bo khe, bo ma ta ta samo, chung bisi ba copy khe o ska do. Kintu being no copy le khe o arphuh nijer khe samung le chaya, nijer khe thoi tong ou. Ma bekhe, bini khe chanai churao ni anando kroi khe no tongphai ska, jater jat mani pai ye no. Hing khe nung ni ba abo brang paimo no snung le ong ya, kintu brang bekhe income khe. Hi abo dei ma positive point no se chung snung la nai nang nai. Brang bekhe pai, brang kma pai tong, brang kma chu tong, brang kma kai tong, brang kma ka tong. Abo no follow khe mani kma phi brang bekhe kosto khe brang tini akhe kakhouh ye tini akhe chápai ya nungpai ya pai tong. Abo system no jori se snungmo tong khe 100% success ong nai. Last khe kma phi accidentally success ka. Onek jon brouh khe bo accidentally success ong ou. Mami khe accidentally joto brouh le success ongmai ya. Joto brouh khe bo accidentally khe bekhe bekhe success bai nijer ha phai ye success ong thou, kmang thou. Bo khe le chini, kuno din chini uaingsouhmung bore khe ta uaingsouh sra di. Chung ha phamo bai, nouh phamo bai, zaga phamo le chung satsu chá tong phi ni. Abo mi chini thinking bore khe ma jat pho ta uaingsouh di, ang tini ha phai ye ang akhe chá thanai, abo khe kau ya. Chung chini bo thinking process wo chung ktor khe uaingsouhmung no uaingsouh nai. Chung bo ktor khe bekhe uaingsouh nai, chung ktor khe bekhe imang no tui nai nang nai. Abo tui ye ang next video sa khna nai. Nang jepho naisao di, nang aini bo channel no subscribe khe di, subscribe khe notification automatically mai nai. Chung bekhe chini bo thought process, chini thinking process no chung bekhe tre ktor khe uaingsouh nai. Abo dei mani video ang taoh buskang wo snam nai. Bo naipai hing khe abo no automatically nang bo no subscribe khe hing khe automatically abo part 2 ni hisab wo phai nai, nang naisao mai ou. To nai di, ang tini three types of, mane chini kakhouhmung no ang sa khnari ou, kma phi poila khe bo variable system being samo kau no khna ye se chung le negative ongpai thanng ou. Hi abo no being kma sa, abo le matter ya, nung se positive point no observe khe, collect khe, nung se utilize khe thanai, chini mning khrouh no chung reprogram ma khe nai. Being purbe phuh samo le skang nung khnamo le abo le pa negative ongmai ou. Mami khe taoh wo nung nije research khe di, mami khe taoh le joto thing yo yak wo technology tong mi. Chung abo technology khe chung nai ye lamai ong tui khe chá, ong tui khe chá ya. Hi abo bai ye chung bodei khe chung research khe chung je bai reprogram ma khe nai chung nijer. Are khe chung imang ktor nai mai, are khe chung imang ktor wo chung yaksouh mai ya ni. To, aini video bekhe ma tong hala, jori se ha aini si khe nang comment khe sa di, ang comment khe sa di, jori se nang mane chaya khoma gothe ya ma tong aini si khe, mane nang hing khe nang jodi sa no ma ya ma sung chu khe aini comment box wo comment khe di, ang sakhnarnai abo ni tui pho ska. Hing khe jodi se nang hamo se khe nang jati bongso no nini pal rao no joto no share khe di bo kauthai. Mami khe bo kautma ang pa joto ni khuo souh ri bo se tini ang bo snamo. Abo bai nang pho ang stage sa khe nai khe joto at least kosto khe nani WhatsApp wo thanng ye bo aini link no thanng share khe sa di. Hing khe share khe pai sing khe please nang ta paulai di, like ri sa di. Kmam khe nang like asuh no like ri nai, asuh no ang khaba chanai, bodei khe video tre kaham kaham snam baoh panda. Khe sa di channel no kmam khe tre kauthai kaham kaham nang khna nai. Kmam khe taoh wo ang starting sco, kmam khe picture abhi bhi baki hai. Mami khe real tre nang khnanaima hing kau, aini thing yo tre khnanaima pho nang khnanai. Jodi se nang subscribe sa mai, mai sonai bini khlai skang, bini khlai skang nang video pho nung sanai. Abo bai bari khakchang ha, aini channel no taha share khe sa di, like khe sa di, mami khe tre ang khaba chanai, bodei ma video tre kaham kaham snam.